Assalamualaikum warahmatullahi Jaran sidak diatuleng me'ahlun laka bakal lika jaran sidak diatuleng salam alaikum Assalamualaikum jami barutu tamam jak piuh uwati tika karena salim nabi kun sunat jaro tamumat tanda mulia wari ranu pelampuan mulia ragan mameh suara kru semangat penuh perindu hati jami mulia saat pun tiba sirih meganto sirih dinanti nutuka sigra bertanda jami disambut di sino dengan senang hati dan penuh cinta ranu kaneba kamu terimong kubumong jaro bak kamu pihna ngelangkah udalam laju nutamong ranu kelambati kajut nutuka penukaran bateranu kami persilakan. Jaro lambung lonjok tujuh ranuk lambungku lonjok ke gata. Selanjutnya mari sama-sama kita saksikan penukaran payung kuning kami persilakan.